Tante pini la dak la sanase terput kirana hok no nilitum alisanko hola ndak aprang ke ho ake sarakai ke duhur penta lason si hola tum konsir nilong li pusi pubam la tame nilitum malong li la nilitum tala ho komentu penni pusar kidu nilitum cuklan vek sasi ki vera jakat la tame ki thiki jang fit tame nilitum ko ana niki sung ki phu imi thang long lin imi thang anwan lasi non laso asane sikor nang ki bi bangke nilitum ta ining karong ason siman la tame ining arong sit tame i anwan kiti ke jang bangkre sirkep amul ke laso anwan ajoni pensi damnang no laso along ke bangkre sirkep amunit ke damta la kiti ke jang tum aphan bangta alang ni tum bor i pon pop tulo tamila puta ini tum anwan no lasi nilmi thang la dak sarput kirana rong riya la tami nilitum ta laso along li ajoni pensi nilitum ta kidu kithak ko anani kanoni ki lo nang le tang lo la sila tan kan apurup lo ni nilitum ki su pen tami laso ajoni pen bangke nilitum anisangko bang IMCM atum nang pulo lasi la ke na pinapu cetambe nilitum rong asar ngoi pen nilitum pidala na silaton kirip harup li abangke rong asar pen sipilo rong asar pilo cetambe nilitum aphan isi alam akam bangke non bangke nang claim prila tambe nola na ke claim boma bangke hola mom to torma wangi pula so aphir nang ka bonai tulo tambe nilitum takrai dun lo rong pen takrai dun lo tambe nilitum la so akam na klem pri prang nilitum bang la so along li anwan bang ke nilitum panang padir na sonti nilitum ta mu aphi abang ke nilitum ta klemri damri bang ke putelo nilitum la dak nason sarput terorong komiti penarong sar hoi pensi ki pilo nasi nilit mapan bang la bang na parjir asonti lo penakola isi alam mathatlo nasi nilitum kanke la hai pensi nilitum pala dake den propo ting thuri pu pusi nilitum ta kaso khala nasi nilitum mapan bang ke laso alam akam banang klem pri prang pen hola cholon kar king honai nilitum doctor khuri rang hangta alang lin je lo lasi nalitum phata nang lang pon pu piro la sila bangke nilitum ta rong si komiti pen rong asar pen teng lo lasi nilitum ta ini kang sa pen ni pangjir pon lo pi pon lo chitu kami angkan pen kiwang amuni athum aphan amuniya tum kibang bangke hola bangke eken lasoni litum aphan kar budun asik pemti dambi po lasi lason litum aphan pasis kak chang atum lo lasi laso alam bangke milita laso alam bangke milita hola tum phan ke ni boy nang kok po lasi nili bangke ni boy ta boy lo ni ko notan lason litum pit thana sa lo lasi lapu lason milisu pula lapu bangke alang bang je lo lasi laso at pengkin nilitum tarong si ke ti don sar pensin nilitum komiti I pensin nilitum kachi don ti pilo lasi laso aku thak bangke nilitum phanta nakelang pon pa pra ma ko long le ki long log ki pan hadi nilitum ban keter khap ya bi boli ni dak sarpo terona rong alo nilitum tipo sepini Perangke pan copanang kok ma puke alam thega la hanlo pasi aprang sini li lam thejai je aprang ke ni li
pini kewang phera ke abitung dak MBT news lapen Karbi Anglong live lapen Daleding side news abitung atum hanile ninga klong pen mate dani tum Sarpotron village development committee president khoi pen nang tum phan kardom pipajero kardom asi pipo sipini nang tum phan chophan nang kok ma polam theikalai lo nili tum badak Sarpotron rong along arni ongko pen sarkar pen development dunangji itum Karbi Anglong chingthur nangji pu kamatha long pini dang ni tum mahawar along mate Sarpotron rong along se sainik school nang ki bijia phan arni ongko pen tum phan nang pachini lo nasila soteng se ni tum ta dak rong si la pen itum committee itum chingwai chingsai dun pen ni tum ta la bangso alama bang chikroi dun lo nilitum arong mate tum hawar develop nangji pu ka matha ben se nilitum ta chikroi dun lo ta so teng ben se pini odak nilitum hawar along le dak churi pharok pli along le bang ke nilitum sainik school aphan pek pon lo ta so teng se pini nang claim lo la sila dak along nilitum kipu dunji mate kachi chunuri dunji mate kachuro ki piang tungka lahalo prangsi ke itu maching honnai CM Dr. Tular Monghang sir alang ni kamatha kimisen Karbi Anglong chingthunang ji bu kamatha pampen pini tum dak Sarpotron arong ahawara phan taposon kimisen a project angke wan pi mate kapaching thurja phan punang matha pen nili alangli phasta meaning klong pen agero pilo la pen thuang koili tum local MC sir Surjo Rongphar sir alangli phasta me akero paper piglo alangli stame mithang humusti mate mithang akunsi kapa develop je phan buka matha lo alangli tame nangchu nang matha dun pot nili alangli phasta me akero pilo pen la poson ni tum phana ke wan pi pot alangli phasta me ninga klong pen sure akero pi pajirlo la silason thakse nilitum la solong kipu dunji mate kachunuri dunji bangala hanlo tu maching honnai sir Dr. Tulam Ronghang sir lapen ni tu maching honnai local MNC sir Surjo Rongphar sir nilitum dak Sarpotron rong village development committee ahen pen nilinang tu phan kachunuri kangtung mate nilitum rong si rat pen aning ke hang lapen kamatha kala hanlo nilitum ta ladak nikan Pharosu se mate ningkan surinia prang pen ladak rong rup nang chukim lo phusar atumanta dak se amek kichia dim lo la seda ke nilitum tame pini pena atumi pini le keseng apusona rong takali lo nilitum ta dak ningkan troksikep par lo ningkan pharuta kelepo la se nilitum la bangso ahawara long aprang ke nampi nam dur sinitum theglong lo la pen nilitum la bangso anampi nam dur pen a joini si pini ni tumarong along ke kedam tang ningkan surini ra ningkan pli labang so ningkan theria cheklo ningphaing kora player ni pini labang so rong arada tum mate akang bora rong asar pen chenglok amekara tuman sitame dak bangkhre sirkep labang so long le mate labang so long re kaching hona joine pen alang le tum aprana moi damnang lo la sila so long ni tum ke theke ding mate Karbi Anglong ke za tu pansta menile kachuni ri dun tung la halo nile tum ta la bangso akisung pena joine ke chipa jog je phan ke khama tha dolo sita pinier nian same labuson awar sailong le bonta pini ko pai ke me labuson Karbi Anglong ke ja ke theke ding tum mate CM Sir Dr. Tular Monghang alangle akamatha pini tumarong hawar phan pa develop nangji paching thur nangji hadagarong arat kisung lang nangji bu kamatha pen pini la person misen akam nangge wan pi posa mini tum ninga klong pen akero pilo asila solong ni litum hin pen kipukang tunga bangala hanlo nile tum aholo tema etum aborjan hawar mate ladak etum along se nang dolo sita pini ladak ne tum Sarpotron rong along le long se pini la bangso asani school ke pedo ponlo la sila solong ke tum rong si mate rong asar la pe tum committee pen same chekroi ni sar se la bangso akamang ke tum tame deng dun lo la sila so puthak bang ni kipu dun tum mang la lo ni tum jitu la bangso along le non tu chiri pharupli along le ke dam joy allah
abang ke nil tum phans ta me ke misen boreng awar sai pen chenglok la pela dak long le anam ma te compensation la hai hui sta me nil tum chunuri dun mangala halo nang ma thapo nang ji lalo ni tum ching hon sir dr turam sir pan chunuri bal halo la pen la so along nil tum kidam tang arni pene tum memorandum hai hui sta mine tum lai ke place dolo la pen sar pan sta me tum memorandum ka chunure alo pilo la silon la bangso memorandum along sta mine tum lada ke jok dun mangala halo memorandum ta la halo ha memorandum ta la halo ha ladak ni tum aphan boreng war sai ta na pipo nang ji la pen ni tum ladak along le ki dun ve ka tum aphan ni tum an long le compensation na bank ke jitu arona teng pen jitu sarkar pen ke pethek arona teng pen tum aphan nang pipo nang ji puse ni tum ladak pipo lo la pen la sor dak ki ka choro pon thu bangala halo ni tum aphan la puson nangama tha la pen ke wan pi pot nile churolo la pela solo god nire tum jitu potas tamine tum aphan nang pilo nire tum ke dam tang 2001 aning kan pe ne tum la bangso pota pa ne tum process lo la pe tum la bangso pota ke claim ke jitu la dak sainis school wan jita ho apson project wan jita ho pu pe ne kama tha pe ne tum la pota ke claim kali bon ta ne tum rong mumo ta thir thip nang ji bu kama tha pon pe sinir tum nyong ko ben mate nikan thom plia phrang pe ne tum pota che claim lo asi apota ta lahen lo ho ne tum apota ta lahen lo ho lahen lo ne tum claim ne tum 2022 se la bangso apota pa tum phane program nang pilo la lo la se ne tum tum methang long le si pek lo kalang ne tum methang long le si che pek lo non lam pe la non la dak ta ni long le ta dolo ni long le ta ho pulo la pe non rong sara long le ta la pu si dolo la pe la so na thang se alang le rong hang so ho long le ka la pu si dolo la pe non tum la dak do bang ke la ke ingling hem bida sing le along le lo dak ingling hem tum rong me ka lo la check hai ta alang le a check lo la sila dak tum don cap la bang so chiri pharu pli along le bang adak don cap ahem tum se dak puri lo la sila don cap phan bang ke nile tum committee mate tum rong arat mate rong se kangbra hoi pen kachunung re ke theke ding ma karbeng long ke ja chinghon sar tulam long hang sar alang le phan kachunung tu ma la don cap phan mang ke ne tum jitu government arona teng pen long le na ma bang ke la tum phan nang pipo nang ji la pen nang ma tha po nang ji la pen plus adak re tum voreng war sai ta me ke joy ke kam an ke mate forget lahai abang ke ni tu phan nang ma tha po nang ji la pen nang pi po nang ji la lo ni le hen pen ke pachini mate kachuning ridun abang ke la lo la pen ko ni le ke jutsi ki pudun nang tu mang la lo non la bang so sainik school apu thakalam non la bang so kar biang long along ke social media long ke se chthang phun lo la se la so lo ko long bang ke jitu ni le tum arong along le sini tum chipi delo la se la so ke chipi along bang mate ni tum aning ka matha aning ke hang ka la lo ni tum arong ching thu nang ji la pen develop nang ji bu ka matha ba sini le tum ta la bang so along le ni tum ha rons ta me follow ke dam tang ninkan srina ninkan ko ra play ninkan play aning ka la se la so aron ho ta tum ka ne ke du kisung phonang la bang so long le ajoi ni pen la si non ni tum arong along jitu la high development na hin kewan along bang ke ni kli ka churi bang ke mane akapre ka tum sistame la da ka bang nang pudun de dang ji mane ni tum aning ke hang ni tum marong ching thu nang ji ni tum marong bang develop nang ji la pen la hai ki sung pen ka chipa jogi bang ke tum development hen lo asi development jong si dolo polote itum ke sung ta jogji punili ma thadam asi ni ka chungi bang la lo ke theke ding mate dak thekse ra tum itum borjana wars tamedo asi ang tum phan ka chungi ga tum mang la lo ni tum marong jitu sarpoto na rong along le la chiri pharu pli ni tum sainik school phan ke pek det ki ni tum la ke development phan ni tum marong ka paching thur ja la so kama tha me si ching thu nang ji bu kama tha me si tum la bang so long le chepek pon lo posi ni li ke the ke ding to ban thekse to ban ke chung nang tung mang la han lo la bang so bu thak lo mang ke nang pu dun de dat mate ladak pen political issue pen ma la hai pen abang ke ni tum long mang ke na opposition de dat la polo na opposition de dat te bu sini tum kama tha da la se nili hin pen ki jusi bang ke lahan lo la se la so lam the kadu ban ta me pachni lo pini pen ma pen na pen sitame non la social media long bang ke la bang so school apu tha bang ke
ke klang tu se de ja phan nang pu dun de ja phan se ni le ka doi phan sa me ka chunu ri lo la pen pachini lo la pen nil tu marong ching thu nang ji bo se ni tu marong develop nang ji pen bo se nil tum ka do ka beta che don sar be se tu la bang so long le bang ke pek lo bo se la bang so long bang ke nil tum da sarpoteron village development committee hoi pen ka chunu bang la han lo la bang so long bang ke akaprek ai su ben bang ke bang vedet nang bu pini pen ke dak bang ke wang pen se dak social media achatai ke dam bang ke ing to nang pu se le hen pen pachi ni lo asen ni hen pen alam the bang ke lan velo choro lo la don chili pharu pilong don kep atum chikroi pe mi ben si ladak bhoge ki chak lo de kalang lo la don kep ni tum chingwai pe me pen si la don kep atum pen chingwai ni tum rong si chingwai lo don kep atum pen sa me tum chingwai lo la long le hem phu do vek me ta chingwai pe me pen si tum la so proposal bang ke deng no la pen ke kroi no la pen along le sta me ke pek lo asila solar bang ke jitu government pen ke pe thik ateng mate asabe sita me along le anam bang ke la ke along le ki dun vek tum han bang ke people nang ji people ma bote nili tum ta la dak se sai chu tu ki dak pen se piso isu ke chilana somar lu ko parhi papa parhi dak se nempu phelu ko chokle madim bina asila solong le yo se pondelo bote la tum kona lo ko choklem po la se hala so aphana bangke awar sai bangke na people nang ji la lo nili tum bangke kamatha ning ke hang ke la so along lege nang le tum la ahok lo la bang so along le bangke without information mane pachini pin pen se busu bangke la nang klempo bu bangke ahok lo wang lo wai pisita la bang so dim long mane la jitu adim ke pang thai mata adim ke lang mane lang nang kok je posi la dak chok ma chok che ma pu lang nang kok je posi la ingram ai pen bangke lang the the ji pu kama tha pen si la da bangke la non ko ka pang thai la bangke la non pang thai la pen non la long e somji la pen de se chingwai pon non la bihu phi te nang chingwai pu mane nang chingwai pon pu pusi na pa ching du le seta non la bangke a holo la tum ban compensation ai hena bangke nang pi pin pe si ki claim lo sita me ni tum official aron bangke tum claim bom lo pa claim nang bolo ni tum bangke development nang ji buka mata pe si pa claim bom lo la si nona bangke claim that nang tum claim that puta pun de lo ase ni tum along le tum ning ke hang se ki pilo posi la solar bangke nona bangke non ke bang ji arni ben bangke la bang so long le anam nang pi peti ka bangke nili tumta labang so ki claim ke dama bangke nili tumta sabo ke chingwai chingsai pensi claim ponang ko labang ke ahok lo tambe pini la dak la san se terput kirana ro hok no nili tum anisang ko hola ndak aprang ke ho ake sara kai ke duhur penta lason si hola tum tonsir nilong li pusi pu bom la tambe nili tum malong li la nili tum tala ho ko men tu penni phusar ke du nili tum chuklam vek sasi ki vera jakat la tame ki thik jang tu tame nili tum ko ala ne ki sung ki phu mi thang long li mi thang anwan la si non la so asane si ko nang ki bi bang ke nili tum ta ining karong ason si man la tame ining arong si tame i an ban ki thik jang bangkre sir kep amul ke la so an ban a join ni pe si dam nang no la so along ke bangkre sir kep amunit ki dam ta la ki thik jang tum a phan bang ta alang ni tum bor i pon pop tulo tamila puta nili tum anwan la si nili mi thang la dak sarput kirana rong riya la tami nili tum ta la so along li ajoni pensi nili tum ta kidu ki thak ko ana ni kan ni lo nang le ta lo la so la chan kan apurup lo ni nili tum ki sung pen tamila so ajoni pen bangke nili tum anisang ko bang MCM atum
nang pulo nasi la ke nang pinang pu cetambe nilitum rong asar hoi pen nilitum pidala nasi la ton tirip haru pli abang ke rong asar pen si pilo rong asar pilo cetambe nilitum apan isi alam akam bangke non bangke nang claim pila tambe nola nang ke claim boma bangke hola mom to torma wangi pula so aphir nang ka bonai tulo tambe nilitum takroi dun lo rong pen takroi dun lo tambe nilitum la so akam nang claim pria prang nilitum bang la so along li anwan bangke nilitum panang padiri na sonti nilitum ta mu api abangke nilitum ta klemri damri bangke putelo nilitum dadak nason sarput terorang komiti penerong sara hoi penci ki pilo nasi nilitum apan bang la bang na parjir asonti lo penakola isi alam mathathulo nasi nilitum kangke la hai penci nilitum pala dake den plop ting thuri pu pusi nilitum ta kaso khalo nasi nilitum apan bangke nasu alam akam banang klem pria prang pen hola cholon kar king honai nilitum doktor thuri rang hang ta alang li ninje lo nasi nalitum pantang lang pon pu tiro la sila bangke nilitum ta rong si komiti pen rong star pen tenglo nasi nilitum ta ini kang sampai ni pangjir pono pi pono situ kami angkan pen kiwang amuni atum apan amunia tum kiwang bangke hola bangke eken lason nilitum apan nangkar budun asik temti dambi po nasi lason nilitum apan napat sistak cang atum lo nasi laso alam bangke nilita laso alam bangke nilita hola tum panke ni boy nang kok po nasi nili bangke ni boy ta boy lo ni ko notan lason nilitum pi thanasa lo lasi lapu lason nilisupu lo lapu bangke halang bang je lo lasi laso at pengkin nilitum tarong si ke ti don sar pensin nilitum komiti I pensin nilitum kasi don ti pilo nasi laso aku thak bangke nilitum phanta nakelang pon pa prap nang po long le ki long log ipan hedi nang litum ban ke ter khap ya be budi rong asar pirim belon non bangke hola tumpa nang ke kher ki ha bangke ave hola tum phatan anong pajunu nasi nang ke kher ki ha ave tame hola tumpa nason ili tumaphan ladak rong isi mate ladak komiti sarput kirona rong aphan apati sakma ke hola tumpa aning bangke do tame non bangke rong sar lor ki pirai pilo lasi hola tumata naning je dun ji apavar masi avidelo nasi nilihim bangke nili ke lam tani ji o thekdelo nasi nililam thi lapehno cholo